«Хүн болохо багаһаа» гэһэн оньһон үгэ буужа ерэһэн 2026 ондо ехэ тааруу. Юундэб гэхэдэ, байгша оной засагай газарай ээлжээтэ брифингдэ һургуулиин урдахи болбосоролдо гол анхарал хандуулха тухай хэлсэгдэһэн байна. То есть первое, это то, что мы особое внимание стали уделять изучению бурятского языка в дошкольном образовании. Второе, это то, что примерно 2 года назад Алексей Самбуевич сказал озадачиться вопросами воспитания в дошкольном образовании, потому что у нас основная проблема, которую обозначил президент, это вопросы демографии. И мы это всё погрузили в бесшовное патриотическое воспитание в Республике Бурятия. И вот на уровне Российской Федерации тоже особое внимание дошкольному образованию уделяется. Мүн лэ Валерий Поздняков байгша ондо бэелүүлэгдэхэ түсэбүүд, түсэлнүүд тухай, ямар болбосоролой эмхинүүд баригдахаб, ямарынь заһабарида орохоб гэжэ хөөрэжэ үгөө. В прошлом году мы два детских садика откапиталили. В этом году у нас на капитальный ремонт шесть детских садов попадает. Если в прошлом году мы в капитальном ремонте у нас было 10 объектов школьного образования, в этом году у нас 38 объектов школьного образования, которые будут под капитальным ремонтом. Ну и самое, наверное, главное, с 2026 года мы начинаем строительство межвузовского кампуса международного уровня «Байкал», куда входят, ну, как, входят все высшие учебные заведения Республики Бурятия. Болбосорол гээшэ мүнөө сагта ехэ сэнтэй, тэрээндэ онсо анхарал хандуулмаар байна. Энэ хадаа хүнэй хүгжэлтэдэ тон шухала үүргэ дүүргэдэг гээшэ. Даша Шархунаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. Бүхы гүрэн дотор түүхэтэй гэжэ нэрлэгдэһэн үйлэ хэрэг. Энэдхэгэй домог суудаг Омондасанда анха түрүүшынхиеэ Буряадай зургаан ламанар удаан саг соо һуража, тэрэнээ амжалтатай дүүргэбэ. Үндэр нэрэ зэргэтэй боложо, Асагадай дасанай лама Баатар Галданов түрэл нютагаа бусаа. Сагаан эдеэһээ асархыетнай уринаб. Баатар Галдановай буддын шажанай гүн ухаанай орьёлдо гараһан харгы хадаа Загарайн аймагай Нарин Асагад нютагһаа эхитэй. Һургуулиин һүүлээр Дары Ивалгын дасанай ехэ һургуулида орожо, 2007 ондо Энэдхэг орон руу эрдэм шудалхаяа ошоһон байна. 16 жэлэй туршада оролдосотой һуража, 2025 ондо тэрэнээ ехэ амжалтатайгаар түгэсхэбэ. Баатар Галданов Гэшэ габжа гэжэ үндэр нэрэ зэргэдэ хүртөө. Изначально, если не было такого фундамента, юрөөл табяагүй байгаа һаань, иимэ ламанууд гарахагүй байгаа, образованный. Тиигээд нютагай буян гэжэ байха, арад зоной гэжэ буян гэжэ байдаг юм. Тиигээд Баяр ламадаа ехэ нэгэ һайниие хүргэхэ һанаа. Энэл жэлдэ һуралсалаа түгэсхэһэн 70 хубарагуудай тоодо Буряадаймнай зургаан хүбүүд дүүргэжэ, буддын шажантанай бүлгэмдэ онсо омогорхол түрүүлбэ. Баатар Галдановтай хамта Денис Дашидондоков, Жигдэн Артонов, Цогто Гончиков, Вячеслав Подобашин, Хэбзэн Цыренов гэгшэд һуралсалай үргэн замые дабажа гараа. Энэл сагта манай дасан гурбан гэбшэ ламатай болобобди. Тиигээд бидэ үнэн зүрхэнһөө баярлажа байнабди, иимэ эрдэмтэй ламануудтай боложол байнабди. Саашадаа үшөө манай үшөө лама хубарагууднай үшөө ном үзэжэ байна. Тиигээд манай гэбшэнүүд, манай энэ эрдэмтэй ламанууд саашадаа энэ манай дасандаа, арад зондоо, манай энэ район соогоо, Буряад дээрэ, манай Россия гүрэндэ энэ ехэ үзэһэн номоо хуу энэ хуу саашадаа ябуулжа байг лэ даа. Мэргэжэлтэй эрдэмтэ ламанарай бусажа ерэһэниинь уласай һүзэг этигэлэй хүгжэлтэдэ хүсэтэй түлхисэ боложо, ёһо заншалнууд амидаржа, һалбаржа, шэнэ һурагшадые гэрэл руу хүтэлхэ шадалтай сэсэн багшанарые хүмүүжүүлнэ. Намсалма Борбонова, Буряад ТВ, Загарайн аймагһаа.